phungthluk bia chungah tinhmi a ngei lomi hna cu an rawkral zungzal a ti. Cucaah ni ah Chika Cheras ah CCM kan dirnak zongah khua fellowship kan dirnak zongah Bawipa kan thangṭhatnak ah Khrihfa kan sinak ah hin tinhmi kan neih lo si ahcun hmuitinh kan neih lo si ahcun a sawhsawh kan rianṭuannak kan pekchanhnak le kan thlacamnak hna hi a sawsawh sawsawh lai ti hi tuzing caan ah van thei ṭhan hna usih law tinhmi nei tu hna usih ti kan rak chim duh cu si. Khrihfa kan timi cu zumhnak in kar hlangmi kan si i ruahchannak in a kalmi kan si a ti. Mitmu khomi ah kan si lo, hmu lomi ah khin vision nei kar hlangmi kan si caah cu vision in kan i tinhmi chung kar kan hlannak ah cun keimah lawng ka dir kho lai lo, Khrihfa pastor lawng an dir kho lai lo, Khrihfabu member lawng an dir kho lai lo. Kan dihlak hi lungrual in ṭan a hau. I lungrual a hau. Kan na dinmi kan tuahnak ding caah khua kan sak kan ṭhutdirnak ding caah Pathian he kan ṭuannak ding caah kan na rualrem lo ahcun zeitik hmanh ah teinak kan hmu kho lai. Cucaah a pakhatnak ah tinhmi van nei u law pahnihnak ah rualremnak hi biapi bik in van chio. Cu rualremnak ah biapi bik in kan chiah lawng si loin dinnak le felnak ai tel lo cu zeitik hmanh ah Pathian thluachuah a um lo. Department kip in siseh kanmah member zong siseh maw dinfelnak hi ṭan hna usih. Member fee na pe duh lomi hna kan um tawn cu si lo maw? Cun i pehtlaihnak te hna pe duh lomi kan um tawn cu. Cun upa rianṭuantu lila zong nih cuka kan kalnak ah cuka mizaw kan zohnak ah cu thokla kan zohnak ah tuli muli ah zan hnih zathum tiah piah hmang ina kan um cu. Khakha dinfelnak kan ṭan lo ahcun zeitik hmanh ah pumpak kan nun ah siseh, chungkhar kan nun ah siseh, Khrihfabu huap in siseh, kan cawlcanghnak ah hin Thiang Thlarau sunparnak zeitik hmanh ah lang kho lai lo. Cucaah cun pakhat cio pumpak cio in hruaitu nih an ti ning in member nih an ti ning in kanmah duh ning si loin dinfelnak a ṭan hna usih law a dinnak le a felnak hi dirpi hna usih law ziaza dawh tein khuasa hna usih. Kan ti nak kan nan zul a si ahcun thluachuahnak le nunnak nan co lai i ka nawlbia le ka phunglam kha nan zul lo si ahcun chiatsernak le thihnak nan cungah tlung lai. An hal tuah van le vawlei ka auh hna tehte ah van le vawlei an si lai ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nenial Laimi tampi nih kan tehte cu kan pastor te hna kan man hna i kan Khrihfa upa hna kan tehte kan ruah hna i kan nu le kan pa hna tehte kan ruah hna. Cu ca upa an um lo karah Khrihfa upa pastor te um lo kar lakah kan ṭihmi hna an um lo kar lakah sual tuah hi kan a foih tuk nak cu si. Sual tuah kan a foih tuk nak cu kan tehte hi van le vawlei an si ti kan hngalh lo caah a si. Bawipa sunparnak hi vawlei cung khuazakip ah khat ti kan hngalh lo ruang a si. Israel mi hna zong an hlawhhlang lengmang i Bawipa nih thluachuahnak a pek hna. Pathian kha an philh, an ei, an ding, an i nuam, an cawl, an cak. Cu tikah Bawipa nih dan a tat ṭhan hna tikah ngaihchia lungrethei an um i asilole sal ah an tang tawn. Cuticun Israel mi hna an nuncan ziaza hi lam biaceihtu hna chan khin na rel si ahcun ai hial zungzal mi an si. Cu lio caan ah cun Israel mi hna nih Pathian bia an chuahtak ruangah dantat in an um i Babylon tiva kam ah an ṭingṭang cu hliam kung ah kan pah i Bawipa la cu ramdang sinah kan sa kho lo ti ngaihchia an ṭah lio caan ah khan Korah te chungkhar nih Jerusalem biakinn pi Thessalonica miphun thlam te kha an ṭahnak hla a si hi Salm cauk te hi. Kan nih Laimi cu kan van ṭha tuk khi kan phaknak kip ah Bawipa kan thangṭhat kho i kan kalnak kip ah Khrihfabu kan dir kho i kan umnak kip in Bawipa kan thangṭhat ko. Israel mi nih cun Jerusalem biakinn temple lawng Pathian um rua ti an ruat. U le nau hna, Nehemiah thlarau cu kan sin a um cang i biakam hlun le biakam chan cu kan law ti lo caah Nehemiah cu kan kalnak kip ah Bawipa thangṭhat khawh si. Kanmah hi Pathian biakinn cu nan si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Israel mi hna cu temple lawng lawng Pathian thangṭhatnak nawl an neih cu. Cu ahcun san an tan caah an ngai. Bawipa na biakinn thiang chung pum kha kan duh tuk hringhran. Bawipa nangmah thangṭhatnak hlasak kan duh tuk hringhran an ti. U le nau hna, hi Israel mi hna bantukin ni ni khat ah biakinn pum na duh ko zong ah pum khawh lo caan um te lai. Thawngṭha ngaih na duh len ko zong ngaih na ngaih khawh lo caan um te lai. Kal na duh len caan zong na kal khawh lo caan um te lai. Caan ṭha na ngeih lio ah hin Pathian velngeihnak zaangfahnak na co lio ah hin Bawipa thangṭhat hi zeitik hmanh ah ngol hlah usih ti pakhat na sawm kan duhmi hna siseh. Hebrew ngan pahra a 25 nak ah pakhat le pakhat hi i forh ko hna usih. Mi nih an ngol hmanh ah kan nih cu i forh ko hna usih. Zeiruang kan ti si ahcun a caan a nai cang ca ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Nihin kan ni khuai caan chia kan si cang. Atu kan caan hi caan ṭhalo chungah kan lut cang hi u le nau hna. Cucaah mi an i pumh lo zong kan nih cu pum ko hna usih. Mi nih an thangṭhat lo zong thangṭhat ko hna usih. Mi nih an pek lo zong pe ko hna usih. Mi nih rawl an lut lo zong kan nih cu lut ko hna usih ti kha dawh si cu. Zei ruangah hi kan i pumhnak hi biakinn thiang i kan rak rat i amah kan thangṭhatnak nih hin kan rak chuahmi nih hin a chuahpimi thil pathum um. Hi Hebrew ṭialtu nih a ṭialmi ahcun a pakhatnak ah Bawipa kan thangṭhat a ti. Zei ruang dah kan Pathian cu kan thangṭhat? Thihnak in nunnak ah, zawtnak in damnak ah si lo maw? Chiatsernak in thluachuahnak ah a kan hruaitu, kan nunnak ah thil ṭha a kan khahter i nunnak a kan hlen lawng si lo, damnak a kan pek lawng si lo, nifate kan hanmi thil rawh a kan cawm, chawlava a kan khanpiak, ni le puan fale a kan pek i cun tluk in kan ca a ṭhami Pathian cu thangṭhat lo awk tlak kho lo si lo cu teh. Cucaah cun pei Bawipa kan ti le kan kut kan i baih le kan hlaw le la kan ser le Bawipa kan thangṭhatmi hi a kan tlanhtu Pathian thihnak in nunnak ah mi a khamh khotu cu amah lawnglawng si caah leng in sunpar thangṭhatnak amah nih co ko seh. Cucaah kan i pum nih Bawipa kan thangṭhat cu si. U le nau hna, nunnak lam an hruaitu Pathian hmanh a thangṭhat huam lomi, biakinn hmanh a rak ra panh huam ti lomi, mission rianṭuannak zongah ai kal huam ti lomi, Khua ṭhanchonak ah Khrihfabu ṭhan Nebuchadnezzar ramza le ramkul le ramruk uktu siangpahrang pa cu Bawipa nih a cawisang ve thluachuahnak a pek tikah keimah nih ka inn ka sakmi inn ka tilionak ka khua ka ram ka panmi a ti i ka nga a chim ah vancung in Pathian a timi cu Nebuchadnezzar siangpahrang pa tuzan caan thawk in nang cu cawtum bantukin kum sarih chung ram na ṭap lai i na sam kha chiat bantuk a sau lai i na din mupi bantukin a sau lai. Chim duhmi cu tlukchiatnak cu thathutnak in mah le mah cawisannak in ai thawknak kha pakhatnak kan hmuh. Keimah timi lungthin, keimah lawngte aa pummi ka si ko, keimah lawngte rawl kawl, keimah lawngte upa ka pe hei cang hei ti bantuk pawl mu thinlung ah ruahnak ah van neih ah khan Bawipa a lung kan thleng ti lo. Unau hna, ne nih kan comi, kan hmuhmi, kan neihmi thil vialte hna hi Bawipa thluachuahnak a si ti rel kan thiam si ahcun kan lawmhnak hi a tling khun lai. Tlukchiat a ṭih nunning cu Nebuchadnezzar ram zara ram 20 le ram sarih uktu Nebuchadnezzar siangpahrang pa cu a pakhatnak ah hni lo le ang ka lo na tlong a ti. Zaman tlukchiat a biapit a ṭih nunning cu a nei cia a chawva a tam tuk nain inn le lo motor ka sui le ngun hi le puantor le cheng a nei nain amah cu taklawng pin a dir cang. Zeitluk in dah ṭih a nun u le nau hna. U le nau hna ṭha te ruat hmanh u. Bawipa bia chuahtak i Bawipa nawl ngei lo in Pathian ṭih lo nun hi zeitluk in dah ṭih a nun. Ningzahnak si. Bawipa bia hi um lo cun ningzahnak kong te si. Caan kan nei lo caan tawi lo ka chim lai. A pahnihnak ah a tin a sau ka ti. A tin kha mu tin bantuk a sau ti. Nungak pawl tin sau nan cun tlu chia mi nan si ti na si. Tin san si na a san mi lawng te bai thuk ko lo a san a rak a dum a hrik ti ho rai. Tin ti su a thuk mo mi ka Nebuchadnezzar bantuk tlu chia mi nun do si. Salama tin kha ama sining te um do ka zong kha thei ba ding si. A pahnihnak a zei te a sam sau chian dei bantuk. Tlangval pawl na si lo ma? Samna ban a su eh samna ban a zu tial bantuk ban a ṭhawnter a khawn ah ban phum dih hrawng hna Nebuchadnezzar tlukchiat nun kha zei maw ngai khu ka ua sang nak na ban a ingar mi ni mi jong an thlen nak cin cin na tai na i thlei mei tek na pa lai thlei bong la na chu tar sa lo ma kan pi pakhat la bang na cun atu san tlangval pawl cu bawngbi thla ong tam mi pi na rup ti azal tam mi pi ti ka thiam lo la thla ong tam mi pi na rup ka bantuk tlangval asam ai linter mi khuka ua san na ban ai ngan mi among na cincik na oi mi uico hin na ta a thlai mi na ne le sul si no kan nu le pawl i ral ring wa nan mei kau nak mei te khat lau la nan hi len na cun kan chan kan thang lo na cun Zan khat an le na cun nan fanu tlau colh la ti. I Pathian tlaihchannak nun kan nei ti lo i kan nunnak ah thlacam nun kan nei ti lo si ahcun pakhatnak ah kan nun a tuk chin kan i thawk cang ti kan theih a hau. Chung le zatlaknak kan ton tikah lungretheihnak vansannak kan ton tikah Bawipa zeidah na duhnak a si ti Pathian tu i bochan ṭhan kan hau. Aw ram thumnak ummi u le nau hlam ding si lo. Nu le pa lam ding si lo. Kan nupi le kan va le bochan ding a si lo, mawhchiat ding an si lo. Cu bantukin tlukchiatnak, kan chungkhur kan ngaihchiatnak lungretheih vansannak a chuah a si ahcun hi a kan peh ṭhanmi cu Bawipa nangmah sinah thazaang a lami hna cu zeitluk lunglawm dah an si i Bawipa nangmah sinah lung a chiami hna cu zeitluk mi thluachuah dah an si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, a zawtfak mi nan um maw? Lungdong mi nan um maw? Ngaihchia mi nan um maw? A tu chia mi nan um maw? Bawipa thazaang la tuah hna usih aw. Bawipa thazaang la tuah hna usih. Bawipa hin kan lungchia tuah hna usih. Kan boss a si hlah seh, ram thumnak ummi kan nu kan nau kan nu kan pa kan sarok cing la si hlah seh. Kan i bochanmi kan motorka kan sui kan ngun kan chawva kan bank ka ta si hlah seh. Kan thazaang laknak ding le kan lung kan chiahnak ding cu cung ah ummi kan Pathian tu si ko seh ti ka tu chim ka duhmi cu si. Sadak Mesak Abednego kha milem nan biak lo ahcun meiphu chung pei nan si lai an ti. Meiphu chung ah pei nan si lai an ti. Siangpahrang pa an chim an bia lo a ti. Van au hna u ti. Tlangval pathum an au hna. Nan bia la maw bia la siangpahrang pa. Kan Pathian nih a kan kham zong kham lo zong ah na Pathian cu kan bia lai lo i zeitik hmanh ah zeitluk in na kan kham zong na Pathian cu kan bia lai lo an ti. Na milem ai kan kun kho lo, kan biakmi kan Pathian ah pei thazaang kan lak i kan biakmi kan Pathian lawnglawng kan biak lai. Kan ruahnak dihlak, kan thinlung dihlak, kan thazaang dihlak cu a nungmi kan Pathian ca lawng siseh tiah biakamnak a rak pek cangmi hna kha Sadak Mesak Abednego thinlung a um tikah an ruahnak, an thinlung, an thazaang dihlak Pathian an bochan i Bawipa sinah thazaang an la i Bawipa sinah lung an chih tikah na milem hmai ah cun zeitik hmanh ah kan kun lai lo ee ti. Na tu le meiphu cu ti kan paih ko, kan Pathian nih a kan khamh si le kan khamh seh, a kan khamh lo hmanh ah na Pathian cu kan bia lai lo kan ti. Sadak Mesak Abednego nih khan meiphu an ṭih maw? Ṭih tuk meikang an ṭih maw? Ṭih tuk men te. A lesson pe an tuah cu. Siangpahrang pa cu te an ṭih maw? An ṭih tuk ko nain annih nih an ṭih deuhmi cu Pathian, a nung Pathian an ṭih deuh. Bawipa he lawnglawng an duh. Bawipa sin lawnglawng an thazaang an la peng. An ṭih tuk ve ko an taksa sinak in. Zohhmanh, Sadak Mesak Abednego kha meiphu chungah cun an paih hna ti, an paih hna kan ti, an dem an dem hna i an paih hna ti. Hitin taklawng pin va paih va thlak si lo cu. Hri in daw cawl kho lo an ṭem dih hna hnu ah meiphu chungah cun thlak si cu. Sihmanhsehlaw meiphu chung an thlak hna zongah an thinlung le an ruahnak le an thazaang dihlak cu kan Pathian sin an chia. Meiphu chung an paih le cangka te khan siangpahrang nih a van zohnak ah zeiti ziah tlangval pathum an si lo maw mei chung an paihmi hna kha ziah atu ka hmuhmi hna ka pali an si kun an lak i pakhat ka dah ngai Pathian muihmai ka ngei ti a mak tuk ti Pathian bia hi a sunglawi tuk ti Sadak Mesak Abednego nih an ṭih tuk ko na Bawipa an ṭih deuh i Bawipa zoh in meiphu chung ah paih an si tikah khan dakaw an cawl sual lai i an zaam sual lai i an chuak sual lai i tiah an ṭemṭawnnak hi vialte tu kha a kang a kang hluahmah mi mei nih cun a kangh piak hna i anmah cu him tein an um ti kan Pathian min thang si ko seh. U le nau hna, vansang ngeihchia lungretheih in an um maw? Pathian sinah thazaang la hmanh, Bawipa sinah na lungchia hmanh, hi vawlei ah an ṭemṭawntu zawtnak, fahnak, lungretheih ngaihchiatnak, sungzatlaknak vialte kha cu Pathian Thiang Thlarau mei ṭhawnnak tu nih an kangh piak lai i nangmah kangtu si lai lo, nangmah luatnak tu si lai. Cucu Pathian biatak a si. Sadak meisak Abednego cu an samfam an mei rim an nam lo na tein an ṭemṭawnnak hna hri vialte cu mei nih a kamh dih fawn ṭung hna. Anmah vialte mei rim an nam lo ti kha u le nau a mak tuk ti. Cucu daw Isaiah nih khuaruahhar Pathian a tinak cu si cu. A ṭhawngmi khuaruahhar Pathian a tinak cu si cu. Nihin ni ah Pathian nih khuaruahhar thil lianngan na cungah tuah seh ti na duh maw? Pathian khuaruahhar thil lianngan co na duh maw? A dam kho ti lomi na zawtnak dam na duh maw? Na co bal lomi na hmu bal lomi thluachuahnak co na duh maw? Khuaruahhar Pathian sinah na lungchia cang. Khuaruahhar Pathian sinah na thazaang la hmanh. A tangah van ṭial ṭhanmi cu an kalnak ram ro ramcar lakah an kal hmanh ah khan an tannak hmun kip ah cantaput ah cang lai ti. Hallelujah. Hallelujah. A mak tuk Bawipa he cun ti. Ram ro ramcar an kal hmanh ah lungrethei vansan ngaihchia in um hmanh ah an chungkhur khar ah zeihmanh an neih lo zongah an nun ah khan cerhti a phut peng lai ti. Hallelujah. Vawlei mit hmuh chaw lo va motor car rumnak a si lo u le nau hna. Vawlei mit hmuh khawhmi hnangamnak lawmhnak a si lo. An lenglei cun an rocar zongah an nun ah ai awk din awk lungre vansan an zongah angki ṭha le ni ṭha an nei lo zongah chaw lo va sui lungun in lo motor car an nei lo zongah an chungah cerhti a phut peng ti u le nau hna. Cu cerhti cu na nei maw? Cu chung le thlarau cerhti cu na nei maw? Nihin ni ah nan pa an i hlawh tlawm deuh khan na lungre thei tawn maw? Nan nu le an zawt khan nan lungre thei tawn maw? Nan fanu le nan fapa Zeimaw caan ah khan lungretheih vansan an um tawn ah khan ahodah nan hlam tawn? Chunglei cerhti put a neimi hna nih cun Pathian an hlam tawn i cu Pathian a lawmhmi hna le Pathian sinah lung a chiatmi hna nih cun an nunnak ah hin lawmhnak an i thlen zungzal ko. Ramro ramcar hmun an kal zongah cerhti putnak hmun ah cang a ti duhmi cu thluachuahnak lawmhnak a si. Vawlei cung ramnak si rumnak a si ṭhatnak hi si lo chunglei nunnak lawmhnak a si. An tara kan van kal ṭhan lai kan caan sa pah cang caah. An kal tikah an ṭhawng chin lengmang i ti Zion tlang ah Pathian hna Pathian cu an va hmu i thluachuah an co ni a tang le kan van kal lai. Cucaah cun thil ṭha a tuahmi paoh paoh cu Bawipa nih thil ṭha pek ding khan a zaram lo ti. Hallelujah. Thil ṭha a tuahmi paoh paoh cu Bawipa nih thil ṭha pek ding khan a zaram lo ti. U le nau hna, thil ṭha cu zeidah a si? Thluachuahnak let nih na co lio ah hin Bawipa na thangṭhat lo i Bawipa ca na ṭuan lo si ahcun ni ni khat ah na mit naa caw ve te lai. Ni ni khat ah na kut naa kiak te lai. Ni ni khat ah na ke naa kal kho lai lo. Ni na mit pahnih a nei ko na hmu kho lomi tampi na thei maw? Kut pahnih a nei ko na cawl kho lomi tampi na thei ko lo maw? A ke pahnih um ko na na kal kho lomi tampi na thei ko lo maw? Ni na thluachuahnak let nih na comi hi na din na fel na ṭhatnak ruang si loin Pathian vel le zaangfahnak ruang dawk si hi. Cucaah cun hi Pathian vel le zaangfahnak kan co lio caan te hin a zaangfahnak kan cung hmun lio te hin Bawipa le kar hlang tu hna usih. Bawipa le kar hlang tu hna usih.